Ngasi nungtin punga hunga minit kunga mga phawba kalengi kunga mari ni pali matungdi kunga mga ni palani. Ngasi tang taraga mathoi tha mga lising ani ga kunga taru ing ningthau kaba numida sig oiba rasifal miyam da pawdam jari. Ahan bo ni lokhotjaba mes rasigfal. Ning madumag thajaba marup ki mating lawraga pangba ngamgani. Laibak phabana sel thumsu kana jagani. Wa yamna ngangbudi ikaiba nangani. Isa pakhang yun na laibok phagani thoni polam le asang ba higo bris ra singful miwa thaja ba rapa chatpa amadi sakhang da loina ba hanagum mangjagani khantaragadi lam khuding da chauna mai pakani lan phangani isa pakhang yun na ningba thungjai thoni polam le higo dithuna singful anga mathogi mana nagdunu naral mapikini ninga nadan hona jabana minadi laksbu ngamloi Hantabaloina rabadi lamchat mangani. Desa pakhang yun ning muna moy gani thoni polam lay angauba che. Karkara sigful nakha thabagi mating chu yamna kanagadaba numini. Aphabani khallabadi thona phudokna sel chauna thadaba yarani. Singnab thado. Desa pakhang yun puning phathana layko. Thoni polam lay angauba. Mathang dalawkot sapa singra sigful. Ningma mapa sagani anoba thoramda khuchau thaba yargani amadi nachana nagi loksing chakutkani nachanaran mirai badi pharoi lecha pakhing yoina anoba salakani thoni polam lei asangba kismis kanyara singful wakhal thokani anoba thoramda maiwon sinba yarani pangningba thabak pangbada miyamna su tengbang bigani arapa chatpa kanagani Lecha pakhing yoina ningba thungani thoni polam lei angauba tulara singful puni wakhalani mak phathana legadaba numini hana dai panglakpa asamba natana akhanaba thabak amata akhang hai tanadana pangan lecha pakhing yoina matam hawan ko thoni polam lei angauba sango mathang da lokot saba brisik rasigful thenglam na mi pairamba phagani Haksang nungairkani yengnaba leramlabasu kidabana laksilagani arang ara loksin badi matang sagani lecha pakhang yune ikai khumna bigani thoni polam lei chini angangba dhanu rasigi fal wakhal thokani oijaba tanbada khuchau thaba yagani arapaga mateng launaba mai pakani yenaba aphapungi thabaktadi yaurun lecha pakhang yune pau nungaijai thoni polam lei higo Makara sigifal miwa thajabana naran mangdana batek bang thu naitong warep lauraba pamdaba nangani miyangwa loina badi chauna kana jagani lecha pakhing oina nungsibna sali thoni polam lei higo kumbara sigifal harauba punging pena nungai jaba mi kok thongadaba paraki loksing chawbana bini asawbana mangoina rabadi naralda tainagani lecha pakhing yuna ningba thungani thoni polam lei chini angangba iroi loibo ne lokot saba minara sigiful kana pham khangdaba nakan thina naran manganjaba poram sindokpa heitabana mimang thokpa lei miyamna yabadamak panglabadi mathiroi lecha pakhing yuna ngapi gani lecha pakhing yoina isaki ta khanganu matang chadi thoni polam lei asangba higo Thoni polam singasi sa ningjaba lai da soidana baki katpiyu mahi soidana pangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasigi oibra sufal khwai punau pulo silakpada amuka hanna rajen khumuksamna khurumjari